avanti per fare di dispetto eterno. Ce temple dorique, qui se dresse majestueux et solitaire sur une butte, fait ses gestes, et c'est l'un des temples les plus parfaits qui nous soit parvenu de l'Antiquité. De l'antique cité des Élimes, ennemie jurée de Sélinonte toute proche, il ne reste que ce temple aux lignes pures et harmonieuses, et le théâtre qui accueille en été de nombreux spectacles musicaux. Sélinonte, rivale de toujours de ses gestes. Son nom vient du grec sélinon, qui désignait une espèce de céleri sauvage qui poussait en abondance dans la région et qui figurait aussi sur les pièces de monnaie frappées par la ville. Longtemps alliée à Carthage, elle fut détruite par un Carthaginois, qui massacra la plupart de ses habitants et fit 5000 prisonniers. Après avoir encaissé un important tribut, il pilla les temples et détruisit la ville. Sélinonte se redressera avec difficulté, mais la ville sera définitivement rasée lors de la deuxième guerre punique. Les marques en forme de U ou les cavités carrées que l'on aperçoit sur certains blocs de pierre sont des marques laissées par le levage de ces blocs. Le levage s'effectuant à l'aide de cordes coulissant dans des sillons préalablement incisés. Dans les cavités carrées, on logeait des pivots pour faciliter le déplacement et la mise en place de ces blocs. La renommée d'Agrigente repose presque exclusivement sur son site archéologique. Le long d'une crête improprement appelée vallée, une dizaine de temples ont été érigés en à peine plus d'un siècle, témoignant d'une période très prospère. Incendiée par les Carthaginois, reconstruite par les Romains, on ne sait ce qui a provoqué son effondrement définitif. Un seul monument a été épargné, le temple de la Concorde. La ville a connu un passé turbulent. Habitée depuis les brumes de la préhistoire, elle prit tout d'abord le nom d'Acragas, comme l'une des deux rivières qui la délimitent. Elle devint une ville prospère, mais fut vaincue par les Romains, qui la baptisèrent Agrigentum. Devenue capitale du royaume berbère, elle s'appela Girgenti jusqu'en 1927, où elle retrouva son nom romain. La ville de Noto est un petit bijou baroque accroché à un plateau. C'est suite au tremblement de terre de 1693 que furent édifiés ces majestueux palais en calcaire local, qui avec le temps a pris de superbes teintes d'un rose doré. Au mois de mai, durant 3 jours, se déroule le célèbre Festival des Fleurs. Au cœur de la vieille ville historique, les équipes travaillent nuit et jour afin de décorer avec des pétales de fleurs et des végétaux les tableaux selon un thème choisi en avance. Il s'agit de véritables chefs-d'œuvre éphémères, connus bien au-delà des frontières de la Sicile. Kumari non vidi,
cavalli fiori di una fontana. Fontana la meucca la crisi, sta ucca di picciotto siciliana. Sciù, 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 tutti l'uomini uguali su. Sciù, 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 non ci femmine uguali su. Fumareggia, chi marera chi sta è. Se vede così dispetta, quale male non c'è. Sciù, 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 fumareggia. Ce n'est pas sans raison que Enna est appelé le belvédère de la Sicile. Enna culmine sur un plateau à presque 1000 mètres de hauteur, en faisant ainsi de la ville le plus haut chef-lieu de province de l'Italie. Du sommet du château de Lombardie, lieu fortifié de l'Antiquité, un magnifique panorama se déploie sur la plus grande partie des montagnes siciliennes, l'Etna et le petit village de Calacibeta. Sur un plateau rocheux à 200 mètres d'altitude, la ville de Taormine occupe un magnifique site en balcon sur la mer, face à l'Etna. La ville est une station balnéaire réputée depuis le XVIIIe siècle. L'Etna est le plus grand volcan d'Europe en activité. Il culmine à plus de 3300 mètres d'altitude et un diamètre de base d'environ 40 km. Ces éruptions modifient sans cesse sa hauteur. C'est un volcan qui est né sous la mer et qui, au cours des 100 000 dernières années, s'est déplacé vers l'ouest. Avevi un anno di zappo la vigna, con la speranza di nuovi ignari. Non risto in mano. L'Etna est l'un des sites les plus intéressants de la Sicile, non seulement pour le spectacle grandiose offert par son activité volcanique, mais aussi pour les nombreuses excursions possibles à faire, été comme hiver. Come a Pilato mi lavo le mani. E trallallero, e giallallero, e giallallero, lallero, lalla, e giallallero, e giallallero, e giallallero, lallero, lalla. Giallallero, e giallallero, e giallallero, lallero, lalla, e giallallero. Si de temps à autre, l'Etna crache sa lave, c'est parce que, raconte-t-on,
lors du combat entre le géant Typhée et Zeus, ce dernier lui lança la Sicile dessus. L'orgueilleux Typhée avait eu l'audace de réclamer l'Olympe à Zeus. Depuis, Typhée s'agite en vain sous cette masse et lutte pour briser ses fers, et c'est par l'Etna qui charge sa tête que Typhée gémissant lance vers les cieux des flammes et recouvre la région de sable noir et brûlant. Chiovi, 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 alla vigna sa nunca mori. Chiovi, chiovi, per Don Peppino, casi vivi un meglio. Bella mia, lo tempo vinni di tagliare la racina. Lumigneri si incammina, alla vigna si va. Chiovi, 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 alla vigna sa nunca mori. Chiovi, chiovi, per Don Peppino, casi vivi un meglio. E la ciurma di libelli, con la soga arteggia a mano, canta e ridi a mano. L'Etna, constamment en activité, offre un paysage en permanente évolution. Aussi ses habitants ont dû s'adapter à ses colères. Et ici et là, au milieu des coulées de lave, on trouve parfois des bâtiments détruits.